Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines, ti maudi apaset ti makalawas apakasaritaan anapauluan. Dayta pamateg mo. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. My life, the memories shared together. Kung naklakit din mo asino ti kinasarsaritam. Nimot gayam Gino. Adda nga min kilat apag kasapulak iti kwarta manang Minerva. Iso ngay may kudinano ni Manong Romeo. O, Dede, makanain? Agyaman na klaon ay Manong. Sige Manang Minerva. Pumano akbadla dagos. Amangan makasingakpay kada kayo. Sige, agananad ka Gino. Wan Manang Minerva. Nakayayat ti kabsat mo. Gwapo kaskin ka. O, siyempre, kabsat kami. Kayat man. Daytoy ka diti kayat yun. Ha? Ante Evelyn, agyaman na kasimrag kayo matlahay, hindi ka opisina. No pagarupan nyo analpas na yon, nagbidtot kayo. Anya? Ay, Nuko naman nagbaligikan. Nagbidtot ka. Saan ka pa yan alpas? Sa anak nga agsardang, aging ga iti di kayo mapagsina. Kan maminpinsan amapukaw ka iti matang ko. Auntie, saan kayo kumaagumurgura? Namkitaan nyo, ha? Datayon tikit kitain dagiti empleyado. Wanya! Apay nga kikinisim kayo, ha? At trabaho kayon! Auntie! Ha? Umay kan, Minerva. Mapantadanunan ni mamang mo iti opisina. Sige, auntie. Mapantay nga Ruden. Romeo, ituloy mo lat tanter aramitem. sa bali at talaga ti ugali Ma'am Evelyn. Agdumadala unay kini Ma'am Mercedes akapsat na. San ko amaawatan? San ko amaawatan no anya launay ti panggurguran na kanya? No panunutan, anya ko matibibiyang na? Kaanakan na laan ni Minerva. Kasla naturay unay. No panunutan, awan mo't pakibiyangan na iti kumpanya. Tabayaw na laang na di Sir Edgar to. Kan si bibiyag mo't ni Ma'am Mercedes. Isuda ti rumbang ang mapaturay dito. Ngam, kasla isumutan ti akin ko kwa. Hindi ko mamatan. Nawamat ang mukabasol ko. Malaksid lang iti ayat mi kin Minerva. Dinto pa'y tinubngar ni Sir Edgar to abos ditoy. Kastamat kin ni Ma'am Mercedes. Isukit din nga awan bibiyang na no pampanunutan. Maragsakan na kiti panagsubli mo nga trabaho diti opisina, Evelyn. Katagyaman hak no naamiris mo matlaang nagitimbagak. Gaputa saan ko ang maaklon, ani Romeo timang parokma kanyak. Auntie Evelyn, kunakman... Aguli magkaman, Minerva. Dua kami lang kin ni Manang Mercedes tagsarsarita. Sige nga Rod, auntie. Mama, panawan kayo pa nga Rod. Anya ka di mananday to Evelyn? Sa anak asumuko. Sa anak amamingga, aging ga iti jak mapagsina ida. Talaga saan ka maawatan? Agtrabaho tayo kumapara iti pagimbagan ti kumpanya. Katuan, iso nga daag, tagtrabaho ag. Katsapay la kumata mautob munto. Kat si kaamis mo ti mangi pamuspusan, iti panagin nadayo da Romeo, kan Minerva. Manipod binteng ka dito parke.
San ka na matimtimag? Ni Auntie Evelyn ka di ba kariribukam? Juan, tadyak pulos makawatan. Kat, saan ko nga mo nagbidho takiti dahi nga atap ko? Apay, adda nga ta naununag agapuna, no apay akayat na taapag sinain. Tadi na pulos ipalubos nga gragsak ta. Bayam no niya ti kayat na nga rabing dan. Ngem laglagi pong kumatin nagkinaryan ta. Awan to ti makarakrak iti ayan ayat ta. Juan, nagkinariyan ta dahi ta. Agbalinta kumaan na tibker amang saranget kadagiti panubok iti ayan ayat ta. Auntie Evelyn, jaknam naman na da kayo ti mangilukat. Kasla, pinaspasungadan nyo ti sasangpit ko ha. Palagamatan niya. Amo ka nagkuyog kayo manan kin ni Romeo. Siya ka nagsasarita niyo. San ka di? Auntie, saan kayo atutupan? Kabsat yun ni Mama. Kat respetuan kayo. Kunam lang day ta. Ngam tipod no. Sa anak nga mo arauman. Auntie, kano ka di amamingka kayo? Saan kayo ka di amaoma amang riribok? Agtalnan to lang tinakam ko. Inton agsina kayo kin ni Romeo. Banag asaan to ang mapasama kanti? Para makita ha? Anya ti ketyo sawa nanti? Anya ti pangpanggapan nyo? Girl, I need you. I need your love. Mama, kunak man na nakaturog kayon. Itaman pa nga umay dakdanunan dito'y kwarto. Nangag ko ti panagsarita yo kini Evelyn. Sana ka nakibiyang. Kaka, siya ka mang tup-tup palitiriknak, Mama. Wala. Tsak kaya tatutupan ni Auntie. Nasakit tinakam ko kenkwana. Diyak kaya ta mamimpinsa na madadal ti panaglalangan tayo kada antim nga Evelyn. Iya. Wen, Mama. Ipagpagapok kada kayo. Agyamanak. Kalpasan nga inutan ang nailiwliwag ko tinapagtang iti day di papang mo. Numabalin, awan ko man ti pakararibukak pa eh. Mama, tsak kaya't ngagbalinak adagan senyo. Iso, baybay aklatan no niya ti kaya't nga ramidon ni Auntie Evelyn. Denggaklatan dagiti bagbagana. Agyamanak unay kan kami nerva. Natawid mo ti kinaimbag. Ti ugali day di papang mo. Gapukan ka. Kasla si bibiyag latta day di papang mo. Kat naadaanak iti kira da makigasang kasapay ti day di abiyag. Manong, buy-buyahan naklat tamo tinamamangan. May boss kumpisidan eh. Sige lang. Makaanayin kanyak ti kape. May ayo ka mang buy-buya itinaima sa pandangan mo. Talaga nga ano timakan ko, Manong. Awang gayam. Mga no may masak ti makisarsarita king ka kityak may titibalon mo. Di dalunan kayo di opisina, Manong. O sige kitin. Mangan kan. Kan agrobatak matan. Kababay numaladawa. Ay, kunaklakit din no nakapanunot kan Evelyn. Anak ka, ay ngam, saan ko ang maawatan no anya ti panpanunutam? Saan kayo ko man ama kibiyang pay nanang?
No apay nga main anak ipag naidta dito'y balay day di Edgar daw. Anya ka di mananday ta sasawan nyo. Ngam no saan ka maiturayan? Sapay ko matasik ang tumutla ang ti makapanunot ka dagiti bidot mao. Ay, diyak amo dagit ang ibagbagayo nanang. Tinasayaan. Mapanakit din ay opisina. Panawan kayon ditoy. Pampanunutin nyo ka di, adyak manan simrak kay opisina. Napay ka nagsarsarita kami kini Mr. Binapayo. Anyat nagsarsaritaan nyo. Ay, anya ti panag ko naman ang Mercedes. Duha tama pan makiseminar di Bacolod? Dua talangan ti mabati dito opisina. Ni Minerva ti iba unta. O niya, Minerva? Mayat ka? Sige, auntie. Oray siya kon. Tapno makapasyarak mat ija Bacolod. Okay. Sika lang arudan ti mapan. Bali makalawas mo ijay. Agraman ti panagbiyahem. Agpapan kan agawid. Nakasta. Napaot gayam ti kaawan ko dito opisina. Apagbiitlaan nga urayan day, tanti. Ni Romeo man nga tanti pampanunutam. Apay, mabutang ka nga amangan no isukat na ka iti sa bali. Adayo iti panunot ko day, tanti. Agtadagak ka ni Romeo. Saan akas ka rin na nga isukat naklatan? Guntaway ko dayto yan. Masapo la makapanunot ak iti pamuspusan. Akabayatan ti panaginad tayo da Romeo ken Minerva. Katinton agsubli ni Minerva, saan danton nga gayan ayat pa'y. Kastay na kunakon. Sa anak pa'y analpas. Siyak tumat lang, ti agpaligi. Makalawas magkidilaang dayta. Apagbitla dayta. Ang pakuyog ako makin ka amapan makiseminar iti Bacolod. Amangan no adamanan makunan ni Auntie Evelyn no panawam ti trabaho. Oh, may ngagpaiso ko ma, tapno makapasyara. Adan to sa guhada agundaway. Sige, agan-anad ka bahay ti kadda medyo Bacolod. Agyaman hak. Awan mo't nga tati pakaan-anwa. Pasaan mo't na pagkat ijay aluga. Ay, ayatang ka, Minerva. Inarakot kan inagkanak. Ar-arapaapag adumting to ti kuntaway. Amapatal garanta ti ay na ita. Babaan ti panagitatag ko king ka. Itinadaag ng altar. Girl, I need you. I need your love. Coffee break. Madamdama pa nga ituloy mi tiyak seminar. Maikatlon nga daw ko dito'y Bacolod sino nga tayo ito nag-message? Tsaka mamo da ito ya. Anya di kita sa window ito ni Romeo. At kay narakop na a babae. Kuray ka. Malasin ko na ito'y a babae May isa ka nagiti kapintasan nga empleyada iti kumpanya. Kas namarpan ti baroko ko. Tinasayat, awagak ni Romeo.
Romeo, Hello? inawagan ka. Anya ti kaya tasawin na gito'y aladawan. Ah? Mabit lang ti sen ko ken ka. Natawan na kita. Aday ta. Naisenan. Nakita mo? Ha? Michelle? Kanina na ako po dito eh. Siya na po na ito eh. Agulbot ko pailangang. Naglawag ti pamaniknik. Narukop ka kayam. Minerva. Manulaan nga aldaw nga awanak dita. Ay, Basta kagayam. Saan ka mapagtalkan? Sapay no diin laban ko ti ayan ayat ta. Kat binaybay ka ginuranak ni Auntie Evelyn. Gino. Ada ka gaya man. Jak na putan ti sangpet mo. Si Mereka Klatan, Manong. Tajak na oras ti panangilo kat yu daw. Nagtuktukak pa lang amin, kat saan mo't anak at trangka. Apay nga tadi nagsungsung patan. Kasano napasamag na jay. Oh, Manong. Naunag sa ti pampanunutin nyo. Aday bakitakin ka. Dahil di tiladawan mi kini Michelle. Amigo, nadagkat kami. No kilata kita. Dahil di mo tiladawan ang naawat ni Minerva. O kita, iselpon ko. Mingmingan. Ha? Oh, Ditid Manong Romeo. aniya? Wan. Ada nang loko kada kayo kinimanang Minerva. Kaya't da-da-da-elen ti relasyon nyo. Ha? Iniidit da tiladawan nyo kinimanang Michelle. Tapno at daga po nang agapa kayo. Ni Ma'am Evelyn. Ano ti kunayo, Manong Romeo? Ni Ma'am Evelyn? Apay, Manong? Ay, awan ha. Bayamon na iya. Anya tinapasama kini Minerva. Agluluwa si Mangpad. Saan na paya sinumbatan ti panang kablaw ko kenkwana. Nagdardaras asimbrag iti kwartuna. Madanagad akmat nga ron, nanang. Apay nga ta. Kamawdyanan na. Anya ti kinunam, Evelyn? Ha? Anya ka maudyanan ti ibagbagam Evelyn. Ay, awan. Wan. Awan na nyaman na day jay. Yung sa bali ti isamaw. Ang mga noan niya manon akalukwan ti pampanunutom anak ko. O sige, ituloy ti agsarsarita ka ni Evelyn, nanang. Surutot ni Minerva iti kwarto na. Damagak no apay nga agsangsangit ta si Mangpat. Ay, awan gayam. Ay, ada peramidak. Sige, panawan kayo pa dito nanang. Nadlaw ko kahit nakaliklikan. Ba't ikad data yung opisina. Agyaman ti manugot ka, nagsarita ta. Wen, tapnulipasan ta da ito yan. Kat maornosin ti saan may apa nagkinaawatan ka ni Auntie Evelyn. Nagdaras kayam amapukaw ti panagtalik mo kanyak. Daytoy. Kitam ti nagduman dagiti aladawan nga day ti silpon ko. Edited lang day ti aladawan. Impakitak day ti kini Michelle. Kat oray lalim mabaka ti ropa na. Adda alap ko. Aramid day ti ni antim nga Evelyn. Takayat na arakraken ti ayan ayat ta. Talaga gayam nga oray anya pamuspusan, Auntie. Kayat mo arakraken ti ayan ayat mi ken ni Romeo. Ni, anyan ti sasawang. Kita niyo dagito aladawan, Auntie.
Inidit yo ti ladawan mi. Tapno at dapag ginuraan mi. Kat madadaal ti relasyon mi. Ngam saan kayo ngagbaligi, anti? Katap no mamingga kayon. Nagtulagan mi ken ni Romeo ngagkasar kami laangen. Anya? Mas tawag launay, Ma'am Evelyn. No anya launay ti rason ken gapu na akayat da kami apagsinaan. Ngam di kay to agbaligi, tanilang patay ti makapagsina kada kami. No saan nyo akabailan nga aklunan? Sana napatag kada kami ken ni Romeo. Gaputa awan ti sabali ang napatag kada kami. No saan at ipanaginayan ayat mi. Kang runahan ti amin. Ibagak man langin. Awan karbangan nyo amang lapod kada kami. Lading itak, no maibagak da ito'y. Naimbag ta si Mangput ka ni Esmeralda. Itay pa nga gurura ti sang ilem. Asino, nanang? Siya. Naimbaga na Miss Esmeralda? Nalabitasan ako na malagip pa eh. Nagkita tayo din. Ha? Juan, malagip kon. Nakapasyar ka man? Sige, panahon kayo pa, Alfonso Barok, makamukan. Esmeralda, makamukan ti sang ilem. Juan, nanang. Manipo di nagkita ta. Saan ka na napukaw iti panunot ko? Huh? Saan mo kumangay pa pa na kinadorso? Ngam napudno ak iti tarigagay ko keng ka. Nakasagana ka mangikasarkin ka oras. Ngaklunan ti panagayat ko. Anya? Napartak ka launay Manong Alfonso. Saan tapay unay nga gamang mo? Mabalin ako na madyak may karking ka ta dayo tiba titawan ta. Nadanon ko titawan ko ako rin ta katawan pa asawak. Tama kumikuma ka ng isagana iti masakbaya. Manong Alfonso? Narangayin ti negosyo? Asawa lang ti korang iti biyag ko. Awisin kang agpasyar iti bukod ka kumpanya. Tapno mamuam. Di kinaimbag ko at tao kan awanda ka sa pakasar sarita. Damo pala nakita kan nakasaritak ni Alfonso. Nalagaanan ti riknak kan kuana. Kaya't ko nga isot pa ki asawaam. Anya? No arig na, kaamamoy pa'y lang ang nanang. No pa'y nagkita kami itin. Ada ka din atlaw mo a kinaparamag kabayatan ti panagsarsarita yo? Awan matkit di nanang. Napudno kan napakumbaba ti panagsasauna. Nabaknang ni Alfonso. Nasaya ato ti biyag mo iti denana. Agbiag kanto ana sa liwanwan. Nanang, idildildak matlauna yun kini Alfonso. Kaya't yung kadi ama kaya asawa akon. At saka mo ito iti husto nga edad. Diyak kaya't agdardarasudos. No pa'y napintas ti pakpakita na. Sa kasanon, no agayat ayat kami kini Camilo. Oh, apay ka mo ito makapagsao. Madlaw ko katagtukyat ka. Apay, ada ka din kaayan-ayat mo? Ha? Apay, adi ka makasugbat. Agpagpakaasi akata kayo. Bay anda ko mga agdesisyon. Saan da kapilitan? Saan ko apawilan ni Manong Alfonso ang agaram kanyak? Masapul at tingitingak ang naimbag ti kababalin na. Ito na ang araw natin. Dahil tati problema kita, Paula. Marik na kapilitan nak ni Nanang. Tapno makiayan ayatak kin ni Alfonso. Gwapo ka di daytang Alfonso? Adamat lang nga na. Sana madlaw iti edad na 40. Madlaw nga tigtignay anabak nang. Wow, daytan no siya kiti sika. Uray makiasawak adagos ken ko na. Anya? Iswasaan mo na baybayagan pa Esmeralda. No kaya't nakalakit di.
Ano na taray bagbagam kini Esmeralda, Paula? Manong Camilo, ay, si Mangpot kagaya man. Ay, uwan gayam. Naggasat ni Esmeralda agayom ko. At akan agar-arong ken ko anabak nang. Anya? Sige. Panawan kayo, pa. Amangan na masinak tinaragsa ka pa nagsadsarita yun. Ne. Payakas di nga tatilangan ni Manong Camilo. Agilong samat. Agar-arom ka di, tikabsat ko ken ka? Inawis na kagpasyar dito yung parke. Di ka matagtagari. At dagaya mag-aram kan kaabak ng Esmeralda. Isyuti ka ni mamang mo pagkasawaam. Dahil tangar ti pakariribukak. Kasanong tiyahin na eta. Gabo ka dito, awan ti maipagpanakal ko. Kabutan ako rapiak lahing. Camilo, saan mo kumatagibas si tanti kinataon? At dapat pagtuwa-tuwaan ti panagayat ko kan ka. Hagyaman ak Esmeralda. Umisam ka nga roden Kayat ko naragsak ti ayan-ayat ta, Camilo. Girl, I need you. I need your love. Saan ka makapagulbud kanyak, Manong Camilo? Nakita kayo kan Esmeralda di parke, Nakita na kami gayam. Apay nga saan na kami ngininsitgan? Ang mga numabainan ni Esmeralda. Takas ano? Nakairi-iro ti panang putput mo ti iman ni Esmeralda. Naku matidakas na. Oray man kat agit inarakop kami. Agayan na at kami, mate. Anya? Ni, jak impagaro pa. Naimbag ta kinayat na ka. No siyak ni Esmeralda. Ay, pagan-ano kamot nga Ang nati ko nang. Paula, kabsat ka wano niya. Ngamkuy daw ka. Amang ano isukat na ka iti dayjebak na ngagar-aram ken kwa na. Namuna ta, dayjay ti kayat ni nanang na apakiasawaan na. Nagsaritaan min dito abanag. Kat, si katipilyan na? Ha, maagno kasta. Si kapay nga awan ambisyon na nga umasinso. Paula. Ne, pudnamati ko na ka. No nagambisyon ka kumaan ang ituloy iti panagadal mo. Di, natulungan na kumamat ang makapagkulihiyo. Saan ka kumangasitgan ta mga numasinga ka? Naunag sa ti pampanunuta. Itay lang ang naduktala ka. Nasakit palagayam tinakam ni Paula. Ang nakaramramanan na adi nakapagpatuloy iti kuleyo. Ay na, pasensya am laang hindi kapsat mo. Ambisyosa mo na dya kapsat mo. Anyamat na tangay bagbagayon, may panggap kanyak, nanang. Ay, hindi. Hey, Paula, ada ka mo gayam di taasidog adumdumgag. Agparbeng ka kuma, Paula. Sa narumang akasta ti kinasabrak ti panagsasaritam kininanang. Nanang, pakawanan da ka. Hanggang masurunak. Ambisyosa ak. Wan, aklunak. Awan namin ti ambisyon mo, Manong Camilo. Anyang nga ti agbalin to abiyagyo kini Esmeralda. Nuda kayo ti agkagasa. Saan mo la kuman ngay bagbaga kini Alfonso Tikas Jay? Nabainan lakit di. Nanang, amok ngar aramidan na tikas jay.
Tapno maalukoy na tirik nayo, apilitan da ka, makirelasyon kan kwa na. Tanya kumatdakas na. Biyang ko lang nga inam, timang kita di pagimbagam. Nana, Apay, anya pala sa pulong kini Alfonso. Nasingpet, may kanang kahit tinasaliwan, wala pa nagbiag. saan la aday ta tinapatag kanyak? Kasanon tirik nak? Awad tiga po na di mo masursuro nga ayatan ni Alfonso. Nalakaasawan no saan asika ti mismo amasiknan nanang. Kasano nga iba kakata kayo? Nga adan ka ayan ayat ko. Anya? Ito na ang araw natin. Mabainak na ko man amamom dayto Esmeralda. Ngam gaputa aggayam ta. Kan agayan ayat kayo gam kini Manong Camilo. Apay kasta matantibagbagan Paula. Maluksawa kini Manong Camilo. Nagsinong bat kami. Gapo iti kinaawan ambisyon na. Anya? E di pinagsardangan ni Nana nga nagadal iti kolehyo. Saanan ang nagambisyon? Gapo iti data. Nairamraman na ka di nakatulpos. Paula, awan ko matipanggap ko ang makibiyang itisan nyo apa nagkinaawatan. Kas ko nam, nasingat tangag kayam. Sa kabsat mo ni Camilo akaayan ayat ko. Naimbag pa yata kinayat mo. Katawan ambisyon na. Saan ko mamatakas ta tibagam? O sige, ipapantalatan na kasta. Ngam, nagagat nga agtalon kan agtarakan iti denguan ni Manong mo. Agpada kayo amapnak iti kastalatan na klase ti panagbiag? No da kayo ti agasawa? Anyan to ti agbali na biag yun? Makapasakit mo't dagit ang ibagpagam, Paula. Kasleem parupamutan nga isinaklaan ti kapsat mo. Kat tutupak ni Manong Alfonso. No siyaklaan, kayat ko ni Manong Alfonso. Ta sigurado ak ang maipaayan na iti nasaliwanwan abiyag. Saan ka mababalaw iti dayta ka panunutam, Paula? Adan kay ti kabukbukudan ni Arapaap. Katrauman kay ti dayta. Ay ayatak ti kapsat mo. Katagtala ka kay ti kabailan na para iti masakbayan minto. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Imbagakan ka dayta nagsaritaan mi ken ni Paula. Ang pangaasim. Saan mo tulak ko man sa langatan? Diyak asyak ti makagapo iti sanyo apa nagkinaawatan niya agkabsat. Saan ba't nga tayo mapasamak dayta? Tanasingad kayo mat ngaggayem. Saan ka matanagan? Baybay aklat ng tikabsat ko. Saan mula ko man atutupan? Pagarupan ang malok sa palagayang kanyak. Ambisyosa nga min di kabsat ko. Saan mo ama babalaw? Libre tagarapaap. Karbangan tayo amin dayta. Gayam. Kumusta ni Alfonso? Dayjay, madlaw ko anapingat ti panagaram na kanyak. Camilo, kayat kong ipudnukan ka. Akayat ni Nanang Dayjay nga Alfonso para kanyak. Anya? Ngam agtalag ka kanyak. Pampanunutok nga ipudnuklangan kininanang ti ayan ayat ta, Camilo. Girl, I need you. I need your love. Nay, adda ka mo latan na nakapupok iti kwartaw, Paula. Tulungan nakma na mangisagana iti pangrabian tayaw. Nanang,
Awan ka di pa timbagbaga ni Manong Camilo kada kayo? Awan pa'y bay. Sigurado ka indanon laki din ni Esmeralda tinagsarsaritaan mi. Nakigtutak. Nasingad kami nga gayam ngam awan na ibagbaga na akayan ayat na gayam ni Manong Camilo. Paula, anak, ang kinaawatan kayo kumagagkapsat. Masurunak lang amin, nanang. Ano iti kinaawan ambisyon na. Ang mga numapukaw na ni Esmeralda. Anya? Ay, saan mo kumamot nga ibagbaga ti kasta, Ay, no siyak ni Esmeralda, nanang. Kayat kontay baknang. Ito na ang araw na. Agyaman na mo na Tapi natgamti awis ko amanganta iti restaurant. Ngam inawis ko ti gayam ko. Danda ni siguro day jay. Ni. Isang day ta sumungan. Itay kayo pa'y kadi-adi mong dito yung restaurant? Nagpapintasak pa'y nga minyan. Kasta ka di. Pilya ka talaga. Aywan kayam. Iso ni Alfonso. Alfonso, ni Paula anasingit agayam ko. Maragsakan na ka makamaamukan ka, Manong Alfonso. Naragsak ka gaya makasalsarita, Paula. Agpata kayo na pintas kin Esmeralda. Kasla pa'y agkakaingas kayo. Talaga? Naglaing ka gama po masablog Sige, ag-order tayo ni tikanan tayo. Aday lang ti waiter. Orderin nyo ti magustuhan nyo akanin. Sigurado ka kaditri iti apangideng mo, Esmeralda? Nakasagana kan ama-ama ni nanang mo nga adan relasyon ta? Kanayo na ngamin atamdamagan no adan kaayan ayat ko. Tamadlaw na anatukyada kiti panagaram ni Alfonso kanya. Kunakman nun ni Alfonso ti sa nga ilim. Naimbag arabi iyo, nana. Nanang, aday pudno kada kayo. Ni Camilo, kaayan ayat ko. Anya? Adan kaayan ayat mo, kat daytoy alalaki. Apay, lalaki. Kabalam ka di nga ipaayan, itinasaliwan-wan, apan nagbiag, toy anak ko. Apay, adi ka makasao. Ibagakan ka ha. Adan kayat ko apake asawaan ni Esmeralda, ama ka ipaaykan ko na itinasaliwan-wan, apan nagbiag. Nanang, saan ko mamatakas na ti pa nagsasauyo kini Camilo? Iso ti pakiasawaak, taagayan ayat kami. Saan nakapagpungtutan ni Esmeralda? Oh, lalaki. Apay, saan ka mo ito na makasao? Nanumuak lang agpaiso, nana. Napudno kiti panagayat ko kini Esmeralda. Nukas pagarigan, tada kami tuti at kagasat. Ikagumaak to, nga ipayan tinasayat na panagbiag. Anya ko mati mabalin mo nga maipagpanakal. Mabalin mo ka di? Ayapoy, dayta nga ayat. Ha, ala, mabalin mo ti pumanaw. Kat saan kan nga parang apulos. Dito'y bareme. Una yan akin nagubsang ti panakisarita yung kini Camilo, nanang. Nasakit tinakam mo, ha? Gagangay ang masakit, anak. Gaputay ayatak ni Camilo. Ikagbalin ang maag, Esmeralda. Lipate mo day Camilo. Nakatulag ko pa ikit din ni Alfonso. Amat tulagan ti kasaryo. Anya? Nanang iba inandak ko, mamat. Da kayo matinti mangidaldal kin Alfonso kanyak. Panunutin ng tupay nga agtatakpon tayo. Ni Alfonso, ti makaipaaykan ka itinasaya at apanagbiag. Saan ko nga ayatan? Kalukwan. Saan na ka amabiyag ti pasig nga ayat? Agpakpakaasi akada kayo. Saan ko apawilan ni Alfonso nga agaram kanyak?
Uri adan kaayan ayat ko. No di mo kaya tapilitan ka makiasawa ka ni Alfonso. Lipate mo ang dayjay, lalaki. Di kagbali na maag, Esmeralda. Lipate mo ang dayjay tao. Nakatulag ko pa ikit din ni Alfonso, matulagan ti ka sa Rio. Anya, iba'y nanda ko mamat nanang. Da kayo matandi mangidaldal kin Alfonso kanya. Panunutan ng tupay nga tatakun tayo. Ni Alfonso ti makaipaaykan ka iti pagnamayan. Ngam saan ko nga ay ayat. Ay, kalukwan dita. Saan na ka amabiyag ti pasig nga ayat? Agpakpakaan siya kata kayo. Saan ko apawilan ni Alfonso nga agaram kanya. Uri adan kaayan ayat ko. No di mo kaya tapilitan ka makiasawa ka ni Alfonso. Liparte mo dayjay a Camilo. Siriring kayo palagayam, nanang. Rabiin, Inururay ka ang makasangpit, anak ko. Apay analiday tila nga. Nagkapuwa kiti balay da Esmeralda, nanang. Inom si inak ti inana. Kalpasan ang amuan ng agayan at kami ni tibalasang na. Anak ko. Naglikat kayam tinakurapay, nanang. Imparo pa na kanya. Nga na pangyasawaan na iti anak na. Kahit, kasano nga rodan, anak? Agpimpinatag kami kini Esmeralda, nanang. Agtalag ka kiti kainayat ko. Nga, kasano ka naragsak kami. Nasupiyatan met ni nanang na ti relasyon mi, nanang. Dahit atidak kila parikot ko ita, Paula. Idildildil kanyak ni nanang adayjay nga Alfonso ti pakiasawaak. Lipatak ka no ni Camilo. Talaga nga'y ayatom unay ti kabsat ko niya. One friend. Ay ayatak unay-unay. Diyak no anya ti rumbeng asawakan ka. Amo, maawatan ka. At aluksaw mo iti kapsat mo. Ang makisarsaritak itakas may sa agayam kan kapsat mo pa iti kaayan ayat ko. Wan, nasingpat ti kabsat ko. Ngamdakal ti pakaatiwan ken ni Alfonso. Nasingpat lang arudan, nabak ng pay. Ngam ni Camilo ti ay ayatak. Kat agtali na edak to anapod no iti ayan ayat mi. Manipod idinyam amo ka kininanang. Itaman lang na nakita ta. Saan kayo pa nagsarita iti kapsat mo? Awan mo tinay pagbaga na kanya, Esmeralda. Diyak ko maidanon kan ka daytoy. Tamo ka masair lang tiriknam. Lipatin ka kanulangan. Tapno saan nakapilitan ni nanang ama kay asawa kini Alfonso. Anya? Dahil tatimbagan ni nanang kanya. Saan nga tangad adan apilitin na kamay kay asawa kini Alfonso? No saan tan nga gayan ayat? Mariribukan ak nga ron. Ha? Camilo, saan mo kumapanunutan ni agtuadwa ako ni ti marikriknakan ka? Gaputa saan to nga agpaliw ti panagayat ko kan ka? Agyaman na, Esmeralda. Ikarik. Saan nakto mapilit ni nanang ama ki asawa kin ni Alfonso? Saan ko akay ti makidin na iti saan ko ngay ayatan? Tagbalin to lang ang kalbaryo ti biyak ko. Girl, I need you. I need your love. Awan ko matikas to yung problema, Manong Camilo. No nagambisyon ka idi. Itakat
Awan ti maipagpanakal mo, tapno mailaban mo kumati ayan-ayat yo kini Esmeralda. Maag ni Esmeralda. Sana kinamaag ti agayat, Paula. Amo ka nasingpat ka mano. Ay nga, awan ti ambisyon mo kunakmanan. Mapnak kan iti agdama akasasaad ti biyag mo. Saan ko akayat apilitin ti ba nag-adyak ka pa alanagon Oden, Paula? Agpatingga kalatan dita. Nukas pangarigan tagasawa kayon to kini Esmeralda. Anyan to ti agbalin na biyag yo. Manangaasin ni Apo Diyos. Ah? No kinasingpat, saan ang maatiw ni Alfonso ken ka? Baknang pay. No manakman ti babae, asino nga tatipilyan na? Namwa kininanang mo, nga dagay man kay nayad mo. Ngam sa anak ang maawanan ni tinamnama. Amom nga dan kayan ayat ko. Ngam apay pailangasan nakasardengan. Gaputan na pudno akin ka. Agayan at kayo pailangan. Aging kahit isang kay ang makapagkasar. Sa anak ang maawanan itinamnama. Napudno ti ayan ayat mi kini Camilo. Oh, Camilo gayam tinagan na. Masakitan hak nga mabantanyaman na. Gayam. Amangan no mabalin na kayam-am mo kini Camilo. Anya? Kahit kung agbalin na gayam. Gaputan no nasingit kaminton. Nukas pangrikan tasan naklata kayat. Sa anak ko na'y masakitan. Anya ti kinunam Esmeralda. Kayat ni Alfonso amam-amo ni Camilo? Wananang, kayat na kanong agayam ta. Anya mo tayo ta mapampanunot na. Diyak mo. Ngamga po ta kalikagom na amam-amo ni Camilo. Patgak day takid daw na. Panagkunak, adaga po na no apay akayat amam-amo ni Alfonso ti kaayan-ayat mo. At dalakit di pang panggapin na. Nanang? Dahil titandaan na mga ibaga ka. Uray di mo kayat asinaan ni Camilo. Dumteng to ti panawan ama amiris mo ngad adda ama ikari ni Alfonso nga ayatam. Maragsa ka na kamakamamuking ka, Camilo. Kapsat mo gayam ni Paula. Amom gayam ti kabasat ko. Ingkuyog ko ni Paula iti naminsan anagawis ni Alfonso amangan kami iti restaurant. Kablawang ka. Nagasat ka ta si Kati inayat ni Esmeralda. Manong Alfonso, dapat gakong tikid daw mo. Kinalikagumak amam-amu ka, Camilo. Kaya't ka akasininged. Tanong kas pangarigan agbaliw ti panunot ni Esmeralda katibaw ing na ti panagayat na kanya. San kanto kuma amaluksaw? Niya? Kalpasan ang nakapag-amamuta. Jakdam naman ang masang ili ka dito balay. Gaputan na patig ti bagaking ka. Ada kahit ko adamakin. Talaga ka di ngay ayatam ni Esmeralda? Saan mo kuman na pagduaduan pa deta? Panagkunak. Saanin anas kan asong batak deta sa lutsot mo? Nas ka na mamuak. Gaputay ayatek pati Esmeralda. Kabaulak nga ipaayan itin sa liwanwan na panagbiyak. Akwek. Nanumuak lang. Nupudno ngay ayatam. Ipabusoy mula nga nitipudno amang ipatbatag kenkwana. Ken makaipaay itin sa liwanwan abihag. Katsyak deta. Alfonso. Wan. Siyak tipudno ang makaipaay iti pagragsakan na
Camilo. Kita may tamanong Camilo. Nasikap mo't dayjay nga Alfonso. Kinalikaguman na mamamo na ka? Nagpamarang akayat na ti makigayam kanyak. Tapnoom siya naklagayam. Ngam no nagambisyon ka kuma. Saan ka matagtagibasit? Paula, mabalin ka day. Panawan na kami pailaang itikabsat mo. Bayan na kami ang makapagsarita. Sige. Anuan gayam? Napagsaritaan nyo kadidaytan kini Esmeralda? Saan pa'y? Camilo, anak. Saan kumada ito'y ti ad-adda apakasairan tiriknam? Ngam, agpada nga adda kalintagan da Paula kanday jay nga Alfonso kadagiti bagbagadakin ka. Nanang, Ulitek anak ko, saan ko maamasair tiriknam? saan nanang? Pudno mat ngamin. Amo magayam, noan niya akita ti biyag ti kabailam nga ipaay kan ni Esmeralda. No, bilang tagasawa kayo. Oh, agsinaay ka, tama amiris mo, apod no, dagiti ibagbagakin ka. Isunghay tapay laeng anak ko, agpanunot kan. Anya ti kayat yung aramidak nanang. Lipate ko ni Esmeralda, kat ipaay ko ti waya-waya nang agpili iti may kay paaikan kwa na iti paglagsakan na kasta kadi. Jak ising-singasing day tangaramidam, anak ko. Makamukan ngagpanunot, noan niya tinasaya at ngaramidam. Girl, I need you. I need your love. Maluksawak man kini Manong Alfonso iti day tanga inaramid na. Nagpamarang akayat na ti makigayam kan ka. Tagayam, tagibasitan na kalaang. Pudno mat ngamin ti imbaga na Esmeralda. Nanumuak laing. Idinto ani Alfonso. Napaknang. Kabailan na nga ipaay tinasaya at abiyagkan ka. Ngamsan ko nga ay ayatan. Sikat ay ayatak. Ngam, saan tunguta nga agmaw-maw data panagayat mo kanyak? No agrigat kan tulang iti dinak. Anya ti kayat masawan iti dayta. Camilo, kabaalak asamiran ti rigat. Gapo iti ayan ayata. Nagyaman aklaon na Esmeralda. Kat sapay ko ma. Uraan niya ti mapaspasamak. Saan itong agbaliw ti panagayat mo kanyak? Kapag sinabi ko, paniwalaan mo. Paniwalaan mo. Nasayatay may ka dito'y balay Manong Alfonso. Oh, Esmeralda, mailiw ka kating kanyak? Nagbaliwan tiriknam? Kat naamiris mo na siya tirumbang ngayatan. Nagbidot kay ti day tapang panunutam. Namuak no niya tipod na panggap mo iti panakiam-amom kin ni Camilo. Tapno tagibasitam lang ti kinatao na. Imbagak lang di po no. Gapo tabak nang ka. Namnamama ka ba ilam nga ipaay ti pagragsaka? Naragsak di panagdinata nga kasawa. No kumplito ti pagbiagta. Gamlaglagi pang kumamat. Ada ka rin dagiti agkasar nga agayan ayat. Agbinulig da itirigat kan namay. Esmeralda. Nadingit at nga ipagakan ka. Wan, mabaling nga da amin kan ka.
Ngamday ti pusok. Saan munto pulos ama ikutan? Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Kinamaag amin nga imbagam kani Alfonso Esmeralda. Masursurong tumutla ang ayatan. Nanang, saan ka diya nakapagsarita kayon? Bay, andak ko mamat nga agdesisyon. Abok-bukod ko. Alawan, saan ka napilitan na makiasawa kini Alfonso? Ngam ti ibagbagakan ka. Saan nga imposible masursurong tumutla ang ayatan? Aging gaada kami kini Camilo ti agayan ayat. Saan to mapasamak dayta? Saan kayo pa nga agasawa? Napudno kami iti karing-karimi iti tunggal maisa nanang. Agtalinod napudno kami kini Camilo. Ad-addan nga imaday tirik na kini Manong Alfonso. Kalpasan ti amin nga inaramid na. Mabalin na sanak ang maawatan iti daytoy nga Ramideg Esmeralda. No kas pangarigan takaguran nakto. Sapay ko ma. Tad-adan to kumanga agpanuray tinapudno panagayat mo kanyak ket maawatan nakto. Bueno. Daytoy langin ti amo ka pamaspusan. Dopay, diyak ko makapailan ang mapukaw ka iti biyak ko. Mailiwak tukin ka. Ang ngati kaya ta sa onday toy? Apay nga impake ka kadagiti arwatan. Biro ko tigasat ko diya syudad ading ko. Anya? Naimbag man ta nagbalaw ka? Kat kayat mo ta agambisyon? Aywan gayam. Amo ka din na ito ni Esmeralda? Saan? Ngam, panggap ko ti mangibati iti surat. Tadya kabailan nga imatangan ti panagarubos to dagiti luana. Payat ti panagpakata ken kawan kunton iti imatang na. Manong Camilo? Gusto ka ading ko. No sa anak nga agambisyon. At niya kumati mabalin ko pagkarit to para iti masakbayan mi kini Esmeralda. Manong, pasensya ka kuman iti kinagubsang ko ken ka. Ay nga, siyak pa'y amis mo tiin nung umsikan ka. Saan ka akagura ading ko? Maawatan ka. Sapay ko matagbaligi ka iti ambisyon mo, Manong. Saan mo aliplipatan? Ti mangibati iti surat kini Esmeralda, ah. Nakaadayon ti tricycle ang nagluganan ni Manong Camilo, nanang. Ang mga nakalugan pa yun iti boss. Ngayon, magluluwa kayo pa ilaan. Paula, anak. Italaang amaya dayo ni Camilo iti danata. Tsak nabnabaan day to'y nga inaramid na. Nanang, gapo iti arapaap. Wan, gapaw iti arapaap. Aday ta, tinang babalawam iti kabsat mo. Pinabasol mo ti kabsat mo. Ana iramraman ka kung kunam kiday. Banag anag babawyak, nanang. No, kaano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro ka natin na imbag agasat na ijay syudad. Isutipan na kaamiris ko, nanang. Uwan gayam. Adda ka di imbati na asurat para kini Esmeralda. Diyak namnamaan day to'y nga inaramid ti kabsat mo, Paula. Gapo iti arapaap, nanang. Wine. Gapo iti arapaap. Ada itati ng babalawam ijay kabsat mo. Agasam, pinagpabasol mo pa ijay kabsat mo. Ibagbagam anay ramraman ka.
Ba nagbabawyak nanang? No kano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro ka na tinapintas agasat na iti syudad. Ayon gayam nanang. At da ka di imbatin na kada kayo asurat para kini Esmeralda? Ay, awan may. Ay, amangan no, imbati na ijay kwarto na. Nanang, inakman kitaan. Di talangan no nalipatan na tinagpakada kini Esmeralda. Namanong aritawan na sana nagparparang kanyak ni Camilo. Apay nga ta. Amangan tamatan sa kubanit na. Amo ka sana ka maibturan at di makita iti sa magmamanong aldaw. Oh, Esmeralda. Ah? Kasla saan ka makaid na? Anang? Oh, nakiktot kan sa pa eh. Anya nga ta. Ipagak nga ta kini nanang. Ngam amangan no. Oh, Ay, kwa. Ay, awan ka niya man na daytoy nanang. Awan. Anya ti kunang Paula. Danda ni makalawasan manipod nagluwas anapan ijay syudad. Ape asa na nagpakada kanya. Imbaga na hindi ang mangibati iti surat para ken ka. Ayngam, nalipatan ng samat. Apay, anya ti napan na ginagara ijay syudad. Napan nagsapol iti trabaho na. No kasta agbayag ijay syudad. Ang apay asa na nagpakada kanya. Saan na ka no ang maibturan na kita ang ti panagluwam? Nagpakadaken ka? Tsak nam namaan dahi yung aramidan ni Camilo. Pimano adi mala nagpakada kanya. Sapay ko matamaawatam ti kabsat ko. Para iti masakbayan nyo ka no. Tapno saan ang maatiwan kini Manong Alfonso? sana nakatrang ka to ridaw, iso simre kaklatan. Ada ka titi bagayo nanang. Esmeralda, nakita nga sangsangit ka adimtang. Di nakpay sinungbatan itay pinagunyan ka. Adala na unag apang panunotak. Adda ka di problema? Amok, nagsangsangit ka. Adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan kan Camilo? Awan nanang. Awan. Nasingpat ni Camilo. Abi, kasla matartaranta ka. Umamuan ni nanang ang pinanawan nak ni Camilo at nagpakada. At naman ang alukuyan, ti pa nang ibawing ko ti matang ko kini Alfonso. Apay, di ka magasao. Sige, sikat ibaka mo. Ngam nadlaw ko, nabayagan asaan nakapinasyar ni Camilo. Saan ko mo tapapaw ilan? Makatlaw pa yan ni nanang. Apay, kasta ka, di ka madlag saon. At tantanamitim ka? Nanang. Sige, panahon ka man langan iti kwartom. Uray ni Alfonso, nabayag mo na di pimasyar. Amangan no naupay mo tan. Girl, I need you. I need your love. Hindi lang makalugan na kiti boss. Talipatak kayang tinangibati ti surat para kini Esmeralda. Diyos ko,
Kaslain gagarak meten tininagpakadakan ko na. Kumusta ka tanti ay ayatak? Sigurado ak ang nagkita dan kini Paula. Kat naibagati kabsat ko ngay mayak ni di syudad. Sapay ko ma. Tamakasat na kakatago si ti pagtrabahuak ni di syudad. Walang sandaling hindi kita hinahanap. Walang sandaling hindi kita naalala. Manong Alfonso, nayaw-awan kan sa? Sana ka nayawan. Talaga ni Camilo ti gagarak. Anya ka di tigagaram iti anak ko. Nana. Kalpasaan ti panangibabam launay iti kinatao na. Umay kapailaan. Bang sinsintir ka kaday, Nanang, ladingitan. Awan ni Camilo. Kasta ka di. Sige sanak nga rin ngagbayag. Agsubli akto langin. Ito na ang araw natin. Sandang impud no tinapanan ni Camilo, Nana. Dagiti karuba dati nakamuak. Nagpasyudad ka no? Anya, isumutla na bayagan adipim masyar. Amo nga ta ni Esmeralda. Dahito ti saan ko nga mo. Saan nga ta nagpakada ni Camilo? May bturan na panawan latan ti kaayanayat na? Ang mga no dahi ta amati pakariribukan ni Esmeralda. Dahito hindi napinta sa gundaway ko. Alfonso. Ita anagin na dayudan. Amangan na makalipat dan iti tunggal mais, ha? Kat masursuro nakngeten nga ito ni Esmeralda. Napanagnagakno kasano ti panagpimpinatid da. Amangan no nagtulagan da matiya adayo ni Camilo para iti masakbayan da. Aramidek ti amin nakabalak. Tapno magunod ko ti ayat ni Esmeralda. Nanang, nasangpatan kayo agsangsangit manan. Ni Manong Camilo man nga tanti panpanunutan nyo. Paula, anak. Nasurok ka makabulan na manipod pimanaw jay kapsat mo agam aging gaita. Pulaws adi nagsurat. Day tamot ti babalawag. Di naman lamasahon ti umawag. Kat agpada kami matngad da cellphone na. Ay, maganmot no adanda ka sa napasamak jay kapsat mo, anak. Nanang, saan kumangot aday ti panunutan nyo? Ay, uwin gayam. Di mula dinamag ni Esmeralda. Ang magando isukit di mati inawagan jay kapsat mao. Awan mat nanang. Mas daawak man. Nalipatan na tinangibati iti surat. Ang nagpakadaan na kuma. Sa di na pa'y awagan. Amo ka pimanaw ni Camilo. Asa na nagpakadakin ka? Kasano nga mong dayta? Anya ti kayta sa munday tangin naramid na. Inggagara na ti pimanaw at nagpakada. Tasan na kan? Ngay ayatan. Pangaasim. Saan mo kumamata sa bidungan ti panunot ko? Diyak pulos pagduadwaan ti kinapod no ti panagayat kanyak ni Camilo. Imadayo tanamnamaan na ngamin asan na maipaahay ti nasaya at abyaking ka. Kat siyak ti makaipaay ti dayta Esmeralda. Saan kunto maibaw ing tiriknakkan ka? Apay, anya tadakin kwa nga awan kanyak. Nasing putamat, guwapo ak, dakwartak. Nasong batak idin dayta sa lutsod mo. Agkamtod ka dito'y pusok.
Gaputan ni Camilo lang ti ay ayatak. Kat saan to nga agmaw-maw ti panagayat ko kan kuana. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away. No pa'y patpatang tinakam ko. Ang adadag iti kong taway ang mapanpanunot ko. Apay pinanawan nak ni Camilo at di man lang nagpakada. Sa dinak man lang malagip hawakan. Tsak mawatan. Manyatag tartara iti panunot ni Camilo. No apay nga inaramid na da ito'y kanya. Esmeralda, siririing ka pa'y. Tubangan ti Rabi eh. Unyag pa iso. Namangan ni tirabi. Madyak pala maalat ituturog kag. Maturog ako, nanang. Hindi pa nga doon ta silaw di ta kwartom. Sayang ti kuryente. Wan, nanang. Nagagragsak kami kini Camilo. Kaputay ayatin mi titunggal maisa. Iti baet nga ipadlaw-launay ni nanang ani Alfonso ti kayat na para kanya. At atangay mero ti karing-karimi. Kalpasan na. Kala at apimanaw at di man lang nagpakada kanya. Camilo. Apay nga'y matayo ka. Di ka man na nagpagkada kanyak. Apay anaaramid mo kanyak. Di kastoy. Girl, I need you. I need your love. Madlawan na kitipig at iti sugat ko iti ropak. Kasta man iti takyag ko. Kapo iti panakadisgrasya kiti. Jak na puutan ti kutsi anang dungpar kanyak. Kabayatan ti babalasi ko iti kalsada. Naimpagta saan na ka napakarohan. Kakin ko kwa iti kutsi anang kadisgrasya kanyak tinakamo ng bayad tinagastos ko iti ospital. Kat ipagsayatan na pa'y pinagnaidnak iti dakkel abalay na. Pakalaglagi panakan o ti panagabron na dahito abalay. Napukaw ko ti silpon ko iti dadya panakadisgrasyak. Iso siguro dahil ni Mang Bernabe. Amang ano nalipatan na ti bukod na atulbak. Oreda kami kininanang. Madanagan kami una yun. Ama na niya mo tinapasamak na, tadi mo tila umawagan. Di pa kaladingi taklaunay, Paula. Tsak pulos maawagan ti cellphone na. Noon namin ano mo't nga inawagag. Nakaidap sa cellphone na, saan pulos nga gring? Nasingad tangag kayam. Saan ka kumamat nga gilimot kanyak? Ne, anya ko matiilimot ko kan kay Esmeralda. Anya timbaga na itikan ka. Sakpay apimanaw. Agbiro ka no iti trabaho iti syudad para iti masakbayan nyo. Amok unay ti kabsat ko. Paula. Ngam no patyum alino ko na kanimanong Camilo kat binaybayan na kan. Lipatan mo tan. Kat
Ibaw mo lang ti matang mo kini Manong Alfonso. Anya? Paula, agayam ta. Kapsat mo pa, iti kaayan-ayat ko. Akwag, ambisyosa ak. Praktikal rin pa nagpampanunot ko. Nasingpat kan bak nang ni Manong Alfonso. Kunak ro napatagakkan ka, kas gayam mo. Saan mat gayam, Paula? Nanang, nagsangsangit kayo manan. Madlaw ka dagiti matayo. Anak, anyang atan ngagpaiso tinapasama ki jay kabsat mo. Awan na pulos ti pakadamagan tayo kan kawana nanang. Saan tayo matamawagan? Amangan no na tayo mutin. Ay, apaw, Paula. Di ka kumamot agsaw iti kasta, kabsat mo day jay. Ay, adadayo maapaw. Adala nga ron nga, agsangit kayo. Nga lang amin di sa asawang mait, Paula. Ay, apaw. Nalaglagan ngamin apanunutan. Anya kan sa narumbang akasta ti panunuta, maipanggap ijay kapsat mo. Nanang, lading ito. Ay, apo, yadadayom ka di Apay, anya gayam timbagbaga ni Esmeralda, maipanggap ijay kapsat mo. Malidayan, nanang. Imbagakin ko na, no, agdo-aduan itirik na kinimanong Camilo. Ibaing na lang ti matang na kinimanong Alfonso. Imbagam ti kasta. Amo yung ambisyosa ak nanang. No, siya ti pagdatunan ni Manong Alfonso. Saan anarigat nga ayatan, tanasingpot mat? Ay, sika talaga, Paula. Saan ka makatulong? Agpada kay timbaga ni Esmeralda. Tipod no, madanagan akmutan kini Manong Camilo. Agyaman na kay manukot kang pasyarta. Kalpasan ti panangan ta dito restaurant. Ibagam lang sa dino ti kahit mapapanan. Apay tumalongkyaw ka? Awan matlangan ni Paula. Esmeralda. Sapay ko matamaawatan na. Sige. Awan problema kanya kita, Esmeralda. Ni Camilo. Uwan. Isulakit daday dyan nakitak. Tsaklakit di agpitot. Girl, I need you. I need your love.